Sobamızı kurduk. Şimdi deneme yapımını yapacağız. Üst tarafı fırın, havalandırmaları, alttan küllüklü, yandan da kapağı olan ekstra yükleme için modelimiz. Kurulumunu gerçekleştirdik. Şimdi deneme yapımını yapacağız. Kankam. Abi şimdi ilk yakarken şurası açık kalsın. Şurası biraz önde kalsın. Hava alacak. Aynen. Tutuşana kadar ondan sonra. Bunun üstte kapağı falan yok değil mi? Bu Ha, yok orada yok abi. Sonra şimdi sobayı buradan odunları attığınız sobayı yüklediğiniz tamamen odunları. He. Odun yüklemeniz lazım. Burayı açık yapın. Çünkü burası Yandan atacağız. bak buradan farkındaysan duman vermiyor. Verse de çok az verir ama ön kapak büyük olduğu için illa içeriye duman atar. Ateş düşer, duman atar. O yüzden şey yapmak için bunu ilk yaktığınızda bayağı bir ısındığında fırının içinden biraz duman çıkar, sağından solundan çıkar. Kapıyı açın, yakabildiğiniz kadar yakın. Aynen öyle. Bir yarım saat, bir saat bir daha bir şey kalmaz abi. Maşallah. Değil mi? Çekiş de çok iyi. Bir de şimdi renkler